Home silent, wey dem no see you. Shey you no think am ni? Rolake. One day, one day, one day, one day. Hope no problem. Your eyes go clear. Better be I bin wan go out before, but when you call me say you wan come see me for office, na im make me wait for you. Wetin happen? My oga send me make I go buy oil. But I come go do mistake buy the one wey no send me. So e don use the oil fix person motor. The customer come dey complain because he say the engine dey smoke. Ah, really? And they say, as they dey explain to me like this, I no fit go shop because they say the customer just dey para for my oga, e no fit talk. Wait o, no be today you dey go buy oil now, abi? Wait, the oil wey you buy, the one wey your oga say make you buy, say na the same amount with the one wey you go do mistake buy? Chairman, I just talk am now say na mistake I do. Ah, nobody know. You too dey do mistake. Na mistake. Wait, so when you mistakenly buy